Loron di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor laran tomak, hasoru malu fali ho ha'u, Otélio Otto, iha programa The Press. Hanesan baibain, programa ida-ne'e sei dura kuaze oras ida nia laran. Baibain ami konvida ema importante sira atu fó took sira-nia análize no sira-nia opiniaun kona-ba saida mak akontese iha ita-nia rai laran. Ita hatene nonu governu konstitusionál simu ona tomada de pose semana hirak liubá, no iha semana kotuk Parlamentu Nasionál aprova ona sira-nia programa prioridade, ne'ebé akontese mós Parlamentu Nasionál la konsege halo votasaun ba votu konfiansa tanba kuaze bankada sira iha Parlamentu husu atu dada fila fali proposta ne'ebé Primeiru-Ministru propoin. Iha estúdiu mini Timor Post live streaming, iha ona Doutór Avelino Coelho, ita-nia jurista no mós analista polítika. Ita sei husu took nia observasaun, ka nia opiniaun kona-ba saida mak akontese iha Parlamentu Nasionál, liuliu aprovasaun kona-ba programa governu, no mós Parlamentu la konsege halo votasaun ba proposta votus konfiansa ne'ebé Primeiru-Ministru propoin iha loron hirak liubá, iha dia 17 to'o dia 18 to'o dia 20 Jullu liubá. Di'ak, doutór, hanesan ha'u introdús tiha ona katak Parlamentu Nasionál iha semana kotuk aprova ona unanimidade. Ida-ne'e akontesimentu polítiku ida karik diferente, ita haree mós Kay Rala Xanana Gusmão hamonu matan-been iha momentu ne'ebá. Se ita haree ita-nia husi ókulu polítika, saida mak akontese iha votu unanimidade ne'e, ne'e puru opozisaun aprova duni programa ne'e ou ne'e hanesan kail ida ba negósiu polítika entre opozisaun ho governu? Bem, situasaun ida-ne'e, ita bele haree husi ótika rua. Sin. Ótika ida maka ema dehan katak prontu, bele ema espekula. Sin. Katak bele iha intensaun atu halo negosiasoens polítikas ruma, prontu. Ne'e ótika ida mak ne'e. Sin. Maibé ha'u lakohi haree husi ida-ne'e. Ya. Ha'u tenta haree husi dezenvolvimentu ita-nia vida demokrátika ne'e rasik. Ita depois de 20 anos, ho dezenvolvimentu oioin, ho krizes oioin, ho impase polítiku ne'ebé mak liu, ita komesa tama ona iha entendimentu ida ke di'ak. Ita Estadu Direitu Demokrátiku ne'ebé podér ne'e iha povu ninia liman. Povu maka na'in ba ukun. Hafoin nia fó, nia delega. Nia delega liuhosi eleisaun. Eleisaun. Ita tinan 5-5, ita iha eleisoens periódikas. I eleisaun ne'e mak determina partidu ne'ebé mais votadu ou aliansa maioria parlamentár, os partidus balu, mak sei nomeia primeiru-ministru, no hafoin prezidente fó pose, fó mós pose ba governu ne'ebé maka, membrus governu ne'ebé maka primeiru-ministru propoin. Ne'e ita-nia regras demokrátikas. Depois de ida-ne'e, komu eleisaun 21 de maio de 2023, partidu CNRT maka manán kadeira barak liu, hamutuk ho PD forma nonu governu. Simu pose iha 1 de junho. Entaun, tuir ita-nia Konstituisaun, iha artigu 108, 109, sin, governu ne'ebé simu ona pose, atu bele ukun rai ida-ne'e durante tinan 5, tenke aprezenta nia programa governu. Sin. Entaun, maka, iha semana kotuk, ya, ita haree diskusaun programa governu. Ne'ebé maka Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão aprezenta, diskusaun kuaze loron tolu ka haat. Tuikus, hotu-hotu konkorda. Iha artigu 109 mós ko'alia hela ne'ebá. Ya. Depois de enserra ona diskusaun, remata ona diskusaun, ok, iha opsaun rua mak bele foti. Opsaun ida, partidus opozisaun balu ka bankadas balu, bele husu rejeisaun ba programa do governu. Ok. Ou governu husu votu de konfiansa. Konfiansa. Prontu, i horibainhira ne'e situasaun ne'e dezenvolve ita haree. Sin. Bankadas opozisaun rasik mak husu dehan retira tiha votu de konfiansa. Sin. Tanba hotu-hotu apoia programa nonu governu. Prontu, ne'e quer dizer, transmite saida? Transmite hotu-hotu konkorda ho programa nonu governu. Ya, ya. Programa ne'e instrumentu nonu governu bele ukun. Atu bele aprezenta Orsamentu Jerál do Estadu. Entaun, quer dizer, deputadus iha Parlamentu Nasionál, 65 de'it hotu-hotu konkorda ho programa. Prontu, agora ita hanoin katak karik loron ida-ne'e ka semana oin, governu sei aprezenta Orsamentu Jerál Estadu. Jerál do Estadu retifikativu. Atu haree ministériu ida-ne'ebé sei falta osan la iha karik, ida-ne'ebé mak seidauk iha atu aprova. Entaun, ita espera katak depois de aprovasaun programa governu ona, ita hanoin katak ba oin, bankada sira sei konsistente. Sei kontinua fó votu a favór ba orsamentu. Porque programa liu, orsamentu la iha mós, labele halo buat ida. Tanba ne'e ita hanoin katak iha debate orsamentu retifikativu, bele mós partidu sira iha Parlamentu hotu-hotu vota a favór Orsamentu Jerál do Estadu retifikativu. Se ita haree, liuliu bankada opozisaun ohin temi katak sira dada fila fali sira-nia, deklara atu dada fila fali proposta husi Primeiru-Ministru hodi halo votu konfiansa. Ne'e signifikasaun saida ba retratu polítika iha Ne'e katak Parlamentu? Iha artigu 109 ka foin iha rua. Debate hotu ona, ou bankada sira husu rejeisaun katak lakohi, la konkorda. La konkorda, sin. Entaun, governu hatama votu de konfiansa. Para vota haree, se la liu, programa ne'e la sumba. Tenke mai fali dala ida tan. Mas komu bankada husu retira votu de konfiansa, quer dizer bankada opozisaun konkorda ho programa do nonu governu. Entaun, ida-ne'e transmite mós ba ita hotu, katak ha'u ko'alia beibeik fatin barak. Ita Timor ne'e, ita-nia sosiedade ne'e, demokrasia ne'e konsensuál. Iha ita-nia Konstituisaun, ita adota demokrasia eleitorál, liberál, e prontu, ema vota. Entaun, ita-nia avó sira hatuur hela nia fuan balu, matenek ninian. Matak ida-idak nian, tasak ne'e hotu-hotu ninian. Portantu, matak ne'e mak ne'ebé, iha vida polítika. Matak ne'e mak kuandu partidu sira ida-idak ninian, eleisaun ida-idak tuir, eleisaun remata ona, rezultadu ne'e hotu-hotu ninian. Bele mós ida-ne'e mak agora komesa atu manán forma iha ita-nia sosiedade demokrátika. Ok. Ne'e signifika ita rejeita opiniaun sira públiku ne'ebé dehan katak opozisaun fó aprovasaun no mós retira tiha proposta ne'e hanesan iska polítika ida atu hetan mós. Bem, ne'e opiniaun, ema balu nian. Mas ha'u tenta haree os pontus pozitivus. Bele mós ema balu espekula, dehan fó took ba, ita haree took, prontu. Maibé ita labele moris nafatin ho espekulasaun. Ita tenke haree polu pozitivu. Labele haree negativu beibeik. Entaun, iha prosesu konstrusaun do Estadu, ha'u sempre bolu konsolidasaun do Estadu, konsolidasaun da demokrasia, ita komesa manán forma. Manán forma atu hatudu ba mundu, karakter demokrasia Timor nian mak ne'e. Iha debate ita bele diskute oioin. Debate ne'e atu hamosu dúvidas. Atu husu esklaresimentu. Ne'e mak bolu debate. Debate ne'e labele trata malu, atu hatún malu. Ita agora komesa tama ona iha sosiedade ne'e evolui. Evolui ona iha ámbitu demokrasia. Signifika desde ke ita diferensia opiniaun. Debates. Mas kuandu ema esplika, ita esklaresidu ona, ita labele kontra, ne'e? Tenke onestu. Tenke onestu, tenke simu. Labele ita mai nafatin, ita ulun dehan ha'u lakohi, lakohi, lakohi nafatin. Entaun, ó bá debate halo saida? Se ó debate, ó diskute. Ema esplika, mas ó lakohi rona, ó lakohi komprende, ó lalika bá debate. Ita hein de'it teste tuirmai, so, Sin, debate ne'e, so di'ak. Debate ne'e atu husu dúvidas. Atu, ne'e mak bolu dialétika. Teze, antiteze ho sínteze. Debate ne'e tenke funsiona ho dialétika ida-ne'e. Entaun, ha'u hanoin katak ita dehan, ita akompaña iha parlamentu, debate ne'e manas. Dala ruma ema hirus malu uitoan, maibé depois rezultadu, hotu-hotu votu de unanimidade. Ou aprova programa nonu governu por unanimidade. Tanba ne'e mak ita hakat ba pasu ida tan. Ita hein, orsida alokasaun orsamentu ba programa ne'e ita haree fali dadu prioritárius. Komu hotu-hotu konkorda programa nonu governu, orsida mak diskute ona prioridades. Bele ba partidu governu prioridade mak ida-ne'e, bele mós bankada opozisaun prioridade mak ida-ne'e. Maibé hasai nafatin hosi programa nonu governu. Diskute malu bá. Diskute malu bá, argumenta bá, tanba sá mak ha'u lakohi hemu bee, ha'u hakarak hemu Coca-Cola. Argumenta. Tanba sá mak prioridade ida-ne'e ami la konkorda, ami hakarak prioridade ida-ne'e. Ezemplu de'it. Por ezemplu, ba ekonomia. Iha programa governu, iha mós ida kona-ba kontinuasaun dezenvolvimentu ekonómiku. Iha ne'e mak ita haree took diferensa entre partidus iha parlamentu. Parlamentu. governu no opozisaun. Hotu-hotu sei kaer ba programa nonu governu atu defende interese eleitoradu ninian. Sei diskute. Por ezemplu, governu tau orsamentu ba liu ida-ne'e, opozisaun dehan lae, orsamentu ne'e tau ba halo fábrika. Halo diskute ba. Iha ne'e mak ita foin haree diferensas ideolójikas, polítikas, modelu de dezenvolvimentu ne'ebé mak iha. Agora, programa nonu governu ke jerál. Sé mak lakohi kapitál sosiál atu dezenvolve. Sé mak lakohi halo infraestruturas. Sé mak lakohi dezenvolvimentu ekonómiku. Sé mak lakohi boa governasaun. Sé mak lakohi reafirmasaun do Estadu Demokrátiku. Hotu-hotu hakarak. Agora, prioridade ne'e mak orsida marka diferensa entre partidu do governu no partidu iha opozisaun. Tanba parese ida-idak sei haree fila fali kona-ba saida mak sira promete bainhira kampaña eleisaun. Atu sira-nia item programa karik bele tama iha programa ne'e ne'ebé sai prioridade ba nonu governu. Ita-nia demokrasia fó posibilidades barak. Ita bele la liu barreira. Ita bele iha opozisaun. Mas kuandu ita hatene koopera, ita hatene oinsá defende ita-nia eleitoradu nia interese. I ke kuaze hanesan. Partidu iha governu mós hakarak kapitál sosiál ke di'ak. Partidu sira iha opozisaun mós hakarak. Ne'e hotu esperansa, espetativa povu Timor-Leste ninian. Agora oinsá mak matenek atu artikula ita-nia eleitoradu nia interese, ita-nia militante sira-nia interese, iha debate parlamentár kuandu lida ona ba Orsamentu Jerál do Estadu. Oinsá mak bankada opozisaun buka apoia bankada governu nian atu ko'alia malu dehan lae, ida-ne'e estrada ne'e lalika halo lai, halo uluk estrada ida-ne'ebá. Terus kala orsamentu ba ida-ne'e, 402, orsamentu ne'e aloka fali ba dezenvolvimentu agrikultura, konstrusaun de indústria, de fábrikas, apoiu kooperativa, hasa'e saláriu profesores sira-nian, hasa'e saláriu profisionais saúde nian. Diskusaun. Ne'e ezemplu balu ne'e ha'u hanoin katak ho ona programa governu liu ona, orsida debate orsamentu retifikativu, ita foin testing. Ita foin haree apoiu programa governu por unanimidade ne'e, nia refleksu ne'e atu la'o to'o iha ne'ebé iha prátika debate orsamentál. I karik klaru mós, partidu ne'ebé governa mós tenke fuan boot atu simu krítika, sujestaun husi partidu sira seluk iha debate orsamentu. Ne'e mak ohin ha'u dehan konsensuál. Presiza entendimentu ida korretu kona-ba sosiedade Timor, kona-ba povu Timor-Leste, kona-ba ita-nia kultura, kona-ba ita-nia situasaun ekonómika, ita-nia situasaun sosiál. Partidu ne'e tenke artikula realidade ne'e. Labele artikula fali pensamentu imajináriu ba debate orsamentál. Artikula mak realidade sosioekonómiku, polítiku no kulturál ne'e ba debate orsamentál. Por ezemplu, to'o entendimentu, ha'u-nia fó ezemplu de'it, ne'e. Karik sira rona, partidu sira bele hanoin. Ezemplu de'it. Tuir ha'u-nia opiniaun. Nu'usá mak la iha dehan, prontu, agora tinan ida-ne'e, 2024, ita hakarak orsamentu ida boot ba agrikultura. Estadu tomak. Estadu mak órgaun superiór hotu loos ka lae. Deputadu sira parlamentu, tantu husi bankada governu, opozisaun, hotu-hotu hamutuk foti sínteze ida atu rezolve agrikultura ne'ebé paradu hela. Ne'e mak dehan teze, antiteze no sínteze ne'e. Ita deside, mas falta de orsamentu. Entaun ita hakarak, ita teze atu muda situasaun agrikultura Timor ninian, atu hakotu importasaun, atu hakotu dependénsia ba produtus rai-liur. 65 deputadus hotu hamutuk dehan lae, ita tau orsamentu boot ba dezenvolvimentu setór agrikultura. Prontu, rezolvidu. Ida fali mak, por ezemplu, liga hela ho RAEOA, ne'e maka governu mós balu dehan revogasaun, ha'u hanoin buat ne'e revizaun. Bele mós parlamentu debate i konkorda. Mantein estatutu RAEOA, lei númeru 3 2014, separa de'it maka ZEESM. ZEESM ne'e regula fali ho lei ketak ida. Hanesan polítika Estadu ninian. Katak ekonomia sosiál de merkadu mak sei sai modelu dezenvolvimentu ekonomia rai ida-ne'e ninian. Modelu, prototipu ida. Entaun, aprova lei de'it, ZEESM ne'e la'ós de'it iha Oekusi. ZEESM ne'e bele halo iha Lospalos, bele halo iha Bobonaro, bele halo iha Ataúro, bele halo iha Same, iha kualkér munisípiu. Ho insidénsia ba poténsia reál munisípiu ida-idak ninian. Bele aplika modelu ekonomia sosiál merkadu. Ne'e lei ketak ona. Labele lei númeru 3 ne'e regula hotu RAEOA ho ZEESM, lae. RAEOA nia estatutu administrativu Oekusi nian, ZEESM ne'e estatutu ba atividade ekonómika iha Timor laran tomak. Entaun, ne'e mós bele, quer dizer, deputadu sira bele iha entendimentu. Sira vota hotu hamutuk a favór konseitu sira-ne'e, ita Timor iha ona konsensus atu oinsá lori rai ne'e ba oin ho modelu ekonómiku ne'ebé ita-nia rasik. I ha'u fiar katak ita koko took ita haree ba oin sira atu oinsá. Tanba oinsá mós, nonu governu agora, tempu ida ne'ebé desizivu tebetebes. Tanba tinan 5 ba oin ne'e ita presiza duni atu halo desizaun ida konsensuál hanesan ne'e atu bele loke povu nia fiar. Ó sei lembra katak iha ne'e ha'u ko'alia tiha ona, sekali. Momentu ha'u mai ne'e ko'alia. Rezultadu eleisaun ne'e fó ba partidu CNRT opsaun tolu. Ida, governu minoritáriu, ho 31 kadeiras, depois hetan apoiu parlamentár. La presiza halo koligasaun. Opsaun B, bele halo koligasaun. Opsaun terseiru, opsaun C, governu de grande inkluzaun. Para maun boot bolu hotu-hotu, nia mosu hanesan maun boot, hanesan líder inkontestável, nia forma governu ida ho akadémiku sira, intelektuais balun karik, partidu hotu-hotu karik, forma governu para maun boot hamosu hikas nia lideransa, hanesan durante períodu rezisténsia. Líder inkontestável iha libertasaun da pátria. Agora mós tenke ser líder inkontestável iha libertasaun do povu. Faze rua ne'e tenke kompleta. Mas prontu, komu partidu prefere koligasaun, ita respeita opsaun sira-ne'e. Maibé ha'u hanoin agora ho votu por unanimidade, ita hatudu sasán ne'ebé ha'u ko'alia tiha ona. Iha tempu hirak liubá. Entaun, quer dizer, se debate orsamentu jerál hotu-hotu kontinua hamutuk. Tanba ne'e ha'u sempre dehan, governu mak partidu ida ho ka rua ninian. Estadu ho nasaun ida-ne'e ita hotu nian kosar-been. Ita hotu nian. Ita hotu terus. Ita hotu sakrifika. Ita hotu lakon buat oioin atu hatuur Estadu naran RDTL, atu liberta nasaun ne'e hosi okupasaun, hosi ema seluk ukun ita. Agora, ita tenke kontinua atu konsolida demokrasia, atu dezenvolve nasaun ida-ne'e, atu konsolida ita-nia Estadu Direitu Demokrátiku, sidadaun hotu-hotu labele apátiku. Ah, labele, ha'u la bá governu, ha'u lakohi, lae, não. Governu ne'e buat ketak ida, governasaun ne'e buat seluk ida. Hotu-hotu kontribui. Maibé tenke nasionalizmu no patriotizmu. Kontribui labele ba ha'u-nian de'it. Não, lae. Ha'u kontribui tanba ha'u bá karik, não. Ó kontribui ba ema hotu-hotu, inklui mós ó, loos ka lae? Se ó hemu bee kopu ida karik, ema hotu-hotu hemu bee kopu ne'e. Labele ó kontribui para ó mesak hemu bee kopu ida, ne'e ladún di'ak. Entaun, ne'e ó-nia vizaun nasionalista patriótiku ne'e ladún tasak didi'ak. Entaun, ha'u hanoin katak, ho governasaun maun boot Kay Rala Xanana Gusmão agora ba oin, sidadaun hotu-hotu kontribui iha áreas ne'ebé mak nia iha kbiit ba. Nia profesór karik, nia doutór karik, nia emprezáriu karik, nia be kooperativista karik, nia agrikultór karik, nia jurista karik, nia akadémiku, nia tudu tanba sá. Por ezemplu, kapitál sosiál. Dezenvolvimentu kapitál sosiál. Karik konsidera ote usu ha'u tama tiha kestaun. Prontu. Ó hakarak ema hotu-hotu hetan edukasaun di'ak. Se ó profesór, ó dosente, ó labele bá hanorin tanba atu manán osan. Osan ne'e ó-nia direitu atu simu. Ó bá hanorin tanba ó vokasaun. Ó atu forma ó-nia oan, ó-nia alin sira mai eskola, ho domin ne'ebé ó iha atu halo sira sai ema ne'ebé intelektuál. Ne'e kontribuisaun. Ke la'ós governu atu bá halo, sidadaun ida mak halo. Saúde, ó trata ema moras ida karik, loos ka lae? Sidadaun hotu iha saúde di'ak. La'ós governu atu bá trata ema. Médiku, enfermeiru, parteira, psikiatra, sira hotu-hotu. Ne'e ezemplu ne'e katak hotu-hotu sei kontribui ba kada programa ne'ebé mak nonu governu ninian. Oke. Ita tama tiha ona ba asuntu sosiál, i ne'e tama iha programa importante hitu ka neen ne'ebé governu, nonu governu iha. Ohin ita mós ko'alia kona-ba Estadu de Direitu Demokrátiku, reafirma Estadu de Direitu Demokrátiku. Se ita haree husi prioridade ida-ne'e, tuir ita-nia. Prioridade ida-ne'e ba ha'u la'ós buat foun. Ya. Ninia nomenklatura mak muda uitoan. I 2020, ita hotu sente katak iha problemas, iha entendimentu, interpretasaun kona-ba Estadu Direitu Demokrátiku. Iha prátikas balun ita ladún konkorda, loos ka lae? Ya. Tanba ne'e mak ita hamosu projetu ne'ebé naran Reposição da Ordem Democrática Constitucional. Projetu ida-ne'e ita lori atu sensibiliza sidadaun. Ita halo kampaña tinan rua nia laran, atu esklarese ba sidadaun katak ita iha problema kona-ba konseitu no prátika Estadu Direitu Demokrátiku. Ita lori. Hafoin, movimentu hotu-hotu, partidu CNRT, inklui mós ha'u-nia partidu, Partidu Frente Mudansa, PSD, hamutuk ho movimentu hotu, hamutuk ho partidu CNRT, hamutuk lori maun Horta ba kandidatu prezidente. Ho programa Reposição da Ordem Democrática Constitucional. Prezidente eleitu ona, ema barak hanoin dehan prezidente mak halo repozisaun. Prezidente la halo repozisaun. Tanba nia la halo lei. Prezidente garante maka regular funcionamento das instituições democráticas, ke komponente ida hosi Estadu Direitu Demokrátiku. Prezidente Horta konsege garante. Konsege hadi'a imajen internasionál, imajen Estadu, tanba nia símbolu do Estadu. Hakarak hatudu ba mundu dehan Estadu ne'e mak ne'e, kualidade. Entaun prontu. Iha Parlamentu, partidu CNRT, partidu balu mós ko'alia kona-ba repozisaun orden demokrátika. Entaun, iha programa nono governu, bainhira hatuur reafirmação do Estado de Direito Democrático, hanesan programa númeru 1, nia sekuénsia ne'e. Sin, ya. Programa númeru 1, ya, hatudu katak partidu CNRT koerente, konsistente ho programa repozisaun orden demokrátika iha 2020 mai. 20, sin. Agora. Iha ona programa. Agora atu hadi'a halo nusá? Ya. Atu reafirma halo nusá? Entaun presiza iha mekanizmu rua ba ha'u. Ida, liñas ministeriais hotu-hotu. Ministru hotu-hotu. Eskola, iha nia mandatu durante tinan 5, nia tenke haree ona, ho nia jurista sira haree ona. Lei ida ne'ebé mak aprova durante 20 e tal anos ba ne'e, lei ne'e naksalak hela. Naksalak, ou la situasionál, Lei ne'e ladún di'ak. Sin. Lei ne'e ladún haktuir ba Konstituisaun. Sin. Propoin revizaun kuadru jurídiku ida-ne'e. Ok. Ne'e opsaun ida, quer dizer, liñas hotu. Parlamentu mós tenke haree. Kuak ne'e ne'ebé mak momentu ne'e sira bá fila meza ne'e, kuak ne'e ne'ebé. Artigu ne'ebé maka elástiku hela. Tanba lei buat tolu, prinsípiu tolu. Ema dehan norma ne'ebé kabur, dehan malahuk hela, ema interpreta. Ema halimar ne'e ho norma kabur ne'e. Kabur, ya. Segundu, norma ne'ebé maka jelas. Ne'e ema halimar la di'ak ona. Ó halo, ó la halo, ó halo, ó respeita norma, ó la halo, ó viola norma ne'e. Terseiru, norma kosong. Ne'e mós perigozu liu. Depende ukun-na'in ida-ne'e. Nia hakarak halo norma ne'e tuir ida ne'ebé. Entaun, quer dizer, iha aplikasaun programa reafirmasaun do Estado de Direito Democrático, opsaun ida mak liñas ministeriais hotu-hotu tenke iha komisaun jurídika. Atu haree lei sira-ne'e para atu propoin ba Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru, hadi'a lei ida-ne'e tanba ita-nia programa reafirmasaun do Estado de Direito Democrático. Liña, komisaun jurídika signifika ministériu hotu-hotu forma komisaun. Ida-idak bele iha nia, tanba sira agora mós sira iha. Ok. Hotu-hotu iha hela nia jurista sira, iha legal advisor ne'ebá. Ne'e mekanizmu ida. Mekanizmu ida seluk ke ha'u hanoin di'ak liu, Primeiru-Ministru mak kria komisaun jurídika ba reafirmasaun do Estado de Direito Democrático. Komisaun ne'e mak primeiru sei bolu jurista timoroan sira hotu-hotu ne'ebé mak di'ak, para husi kampu universidade hotu-hotu, tanba ita jurista barak loos. Balu seidauk hetan oportunidade ko'alia, balu bele ko'alia di'ak liu fali ita. Sin. Iha barak loos. Rekruta sira hotu, fó tarefa ne'e ba sira. Para aprezenta projetu de reafirmasaun do Estado de Direito Democrático. Konstituisaun nia artigu ne'ebé mak ita bolu. Reforma. Revee. Ok. Lei ne'ebé mak ita tenke revee. Tanba ita prodús lei barak. Entaun, aprezenta ba Primeiru-Ministru, hafoin Primeiru-Ministru halo despaxu ba kada liña ministeriál. Ok. Lei ne'e ita dehan, oh, lei númeru 1, lei, ita hotu kedas. Entaun, Mekanizmu rua ne'e ba ha'u hanoin nonu governu bele tetu took ko'alia em termos de kontributu sidadaun ida atu implementa programa reafirmasaun do Estado de Direito Democrático. Tenke book lei, tenke book polítika. Se lae, lae. La la'o ba oin. Primeiru mak jurista sira husi ministériu ida-idak identifika lei sira. Ne'e primeiru, opsaun ida. Opsaun ne'e fali, primeiru-ministru mak iha kedas komisaun, iha kedas nia okos. Mas se ita hili karik, hili ida nomor segundu. Bem, ba ha'u, di'ak liu ne'e mai husi leten. Artinya, komisaun ne'e aprezenta ba primeiru-ministru, primeiru-ministru halo despaxu ne'e, ministru tenke kumpre. Por ezemplu, ministru agrikultura, lei ida-ne'e, agrikultura, lei kona-ba importa, ó tenke book ona. Tanba lei ne'e viola hela prinsípius balu iha ita-nia Konstituisaun. Lei ne'e ladún loke dalan ba respeita didi'ak direitu sidadaun sira-nian. Tenke muda lei sira-ne'e. Tanba Estadu Direitu Demokrátiku iha buat lubuk ida, nia karakterístika lubuk ida. Primeiru, vontade populár. Ou soberania populár. Segundu, segunda característica de um Estado de Direito Democrático. Estadu ne'e tenke hatuur iha Konstituisaun ida, lei inan ida. I lei inan ne'e mak ko'alia kona-ba direitu ekonómiku, direitu sosiál, direitu polítiku, direitu kulturál. Depois, karakterístika terseiru, Estadu de Direitu Demokrátiku tenke, bahasa dehan, menjunjung tinggi ou respeita direitos das minorias. Direitu minoria relijioza, polítika, ideolójika, kultu, hotu-hotu. Entaun, sira-ne'e hotu mak ita bolu dehan Estadu de Direitu Demokrátiku. Estadu de Direitu Demokrátiku tenke serví sidadaun tomak. Iha ne'e mak ita tenke ko'alia no polítikas. Polítika ne'ebé ita halo durante 20 anos ne'e halo nusá? Lei ne'ebé ita aprova durante ne'e, ne'e halo nusá? Lei ne'e di'ak ka, lei ne'e ladún di'ak? Entaun, revizaun kuadru jurídiku, reformas polítikas e sociais, fundamentál atu reafirma didi'ak Estadu de Direitu Demokrátiku. Hanesan jurista ida no mós eis-membru governu ida, se ita haree karik entre lei sira ne'ebé mak ladún ou presiza duni atu halo revogasaun, por ezemplu, lei kona-ba saida? Lei oioin. Por ezemplu, lei dos partidos políticos. Ne'e mós presiza halo revizaun. Artigu 70 ita-nia Konstituisaun ko'alia dehan partidu hotu-hotu iha direitu ba opozisaun. Hotu-hotu iha direitu atu simu informasaun husi jestaun nasaun durante tinan 5. Ita kumpre ona ka ita la kumpre? Ka norma ne'e mak ladún di'ak, norma ne'e ba ha'u di'ak. Entaun, ke presiza lejizlasaun atu garante katak sé de'it mak bá kaer ukun, tenke respeita normas konstitusionais sira-ne'e. Sidadaun sira bele hato'o keixa. Presiza lei mak regula. Direitu kostumeiru, hukum adat. Artigu 2, númeru 4. Depois de 20 anos, ita seidauk iha lei atu ko'alia loos povu nia direitu kulturál ne'e ne'ebé. Tenke iha lei. Bahasa bolu hukum adat. Portugés dehan direitu konsuetudáriu. Iha ne'ebá. Ó tenke halo lei ne'e para ema hotu komprende dehan buat ne'ebé Estadu dehan direitu kostumeiru ne'e mak ida-ne'e. Ne'e tenke iha kuadru legál, agora la iha. Eskola. Ó atu ko'alia povu nia direitu kulturál halo nusá? Se ó la define, iha direitu, iha kuadru jurídiku ida. Entaun presiza halo, ida-ne'e la iha, ita seidauk iha, ne'e mak ita bolu dehan norma kosong, la iha. Konstituisaun artigu 6 dehan ema hotu-hotu tenke Estadu garante nia bem-estar materiál no espirituál. 20 anos ne'e to'o ne'ebé ona? Ema hotu moris di'ak ona? Ka balu seidauk, balu sei susar hela. Hadi'a lei. Labele fó sala ba ukun-na'in. Hadi'a lei. Sistema. Sistema ne'e mak dala barak falla. Hadi'a sistema para ukun-na'in ne'e kumpre. Kumpre tuir. Sistema ne'ebé maka ita aprova legalmente, bazeia ba kuadru jurídiku ida. Oke. Ita bá fali dezenvolvimentu sosiál. Ne'e tema ita balu ona, maibé karik iha tan buat ruma ne'ebé ita presiza atu. Tanba, terus, kapitál sosiál ne'e kan lida ho edukasaun, saúde, eskola, vida demokrátika, buat barak iha ne'ebá. Entaun, se ita ko'alia dezenvolvimentu kapitál sosiál, ita hakarak, tanba ita dehan hanesan ne'e, nasaun ka estadu hotu-hotu iha mundu, nia rikusoin boot liu mak nia ema, nia povu. Entaun, quer dizer, estadu tenke kuidadu nia povu ne'e hanesan bee, kopu ida ke labele monu ba rai. Nia moras halo nusá? Estadu iha prezensa ka lae? Nia selu nia oan eskola labele, estadu iha ne'ebá ka lae? Nia atu lori nia feen ka nia la'en ka nia avó ka nia aman ka nia tiu atu bá ospitál. Nia la iha osan, estadu bá haree ka lae? Se Estadu bá, quer dizer, ita defende, ita ko'alia kona kapitál sosiál. Mas se ita bá de'it balu, barak liu, ita la haree, quer dizer, iha problemas balu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, depois de reflexão ao longo de 20 anos, nono governu tau prioridade ida mós maka dezenvolvimentu kapitál sosiál. Entaun, quer dizer, tenke define polítika edukasaun ne'ebé mak di'ak, tenke define polítika saúde ne'ebé mak di'ak, tenke define polítika partisipasaun sidadaun iha dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak, para kapitál sosiál ne'e dezenvolve. Ema hotu-hotu tenke han di'ak, hemu di'ak para bele bá eskola. Ema hotu-hotu tenke han hemu di'ak para bele isin di'ak. Nia moras karik, ai-moruk mós la falta ba nia. Tanba ne'e ohin ha'u dehan, presiza tau atensaun boot liu ba profisionais saúde, profisionais edukasaun ninian para responde ba programa ida-ne'e. Karik ida-ne'e mós hanesan sujestaun, primeiru presiza komisaun ida espesiál atu bele Ne'e la presiza. Ne'e la presiza tanba ita iha ona liñas ministeriais. Quer dizer, kada ministru tenke defende ona ninia programa. Por ezemplu, ministru agrikultura, nia tenke aprezenta ona ba governu, primeiru-ministru katak agrikultura ne'e paradu ne'e tanba ida-ne'e, problemas mak ne'e. Moras ne'e mak ne'e. Agora, ai-moruk mak ida-ne'ebé. Se moras karik, ó atu kura, ó tenke hatene, ó atu fó, ó tenke diagnóstiku lai, ema ne'e moras saida. Para ó pasa reseita mós loos. I vida polítika ekonomia mós ne'e. Ó tenke diagnóstiku lai, tanbasá maka agrikultura ita-nian ne'e sei subsisténsia. Depois de 20 anos. Tanbasá maka ema liur domina merkadu. Tanbasá maka produtus liur domina merkadu. Ó tenke diagnóstika para ó hatene nia kauzas. Hafoin ó dehan, só primeiru-ministru, atu kombate kauza ne'e, ha'u-nia polítika mak ida-ne'e. Polítika ne'e Konsellu Ministru aprova, Ministru Agrikultura implementa. Husi foos ne'ebé la to'o, sai foos ne'ebé mak produsaun nasionál ne'e bele substitui parte balu husi importasaun husi rai-liur. Husi mina bimoli mai husi rai-liur, substitui ho mina ne'ebé mak ita prodús ona ita. Quer dizer, tenke fábrika, tenke indústrias. Nasaun ne'ebé soberanu, tenke produtu rasik, tenke fábrika, tenke indústrias. Se la iha, ita ekonomikamente la soberanu. Ita bá tan infraestrutura. Governu ida-ne'e, nono governu ida-ne'e mós tau matan, tau atensaun ida ba infraestrutura. Se tuir ita-nia observasaun durante tinan 20. Infraestruturas prinsipais mak saida, estrada, pontes, portus, aeroportus, irrigasaun, loos ka lae. Estradas, estradas nasionais, estrada entre munisípius, estradas ba sukus. Ó dezenvolve agrikultura iha suku, estrada la bá, ema nia produtu la sai. Entaun, quer dizer, dezenvolvimentu infraestruturas ne'e fundamentál. I durante ne'e governu halo hela. Agora tenke halo di'ak liután. Labele estrada iha de'it postu ho munisípiu. Estrada ne'e tenke to'o iha knua ne'ebá. Enerjia elétrika mós ha'u lee iha programa nono governu, dezenvolvimentu infraestrutura iha área enerjia, tau mós prioridade ba halo refinaria ida iha Betano. Dezenvolvimentu energias renováveis. Dezenvolvimentu liñas férreas. Entaun, quer dizer, buat hotu-hotu kontribui ona ba ita haree katak nono governu nia programa ba infraestruturas ne'e mai atu responde. Ne'e fórmula, konseitu programátiku hela governu nian. Agora, depende ba ministru. Ministru mak tenke halo, la'ós primeiru-ministru mak atu halo. Primeiru-ministru fó kompeténsia ne'e balu ba nia ministru. Entaun, ha'u espera katak nono governu, ministru sira ne'ebé agora kompetentes, iha tinan 5 nia laran ne'e bele hadi'a ona infraestrutura sira rai-laran tomak. Hatene interpreta prioridade ne'ebé sira hatuur tiha ona. I define prioridades. Sin, ya. Se ita haree infraestrutura ohin ita temi mós kona-ba aeroportu. Presiza ka lae seletivu di'ak liután iha tinan 5 ne'e. Tanba ita esperiénsia, por ezemplu, haree tiha aeroportu internasionál iha Oekusi, iha Suai, maibé depois la funsiona. I programa só haree kona, ko'alia kona-ba atu halo di'ak liután. Agora, kuandu dezenvolve ekonomia iha kraik, munisípiu, postu, suku, ekonomia dezenvolvidu, ema mós hakarak, duké mai Dili sa'e kareta, ema hakarak sa'e aviaun. Populasaun ne'ebé iha osan hakarak, por ezemplu, nia husi Suai mai Dili, nia lakohi kareta. Aviaun, 20 minutos to'o tiha Dili ona. Entaun, quer dizer, iha tinan 5 nia laran, bele mós karik, depende dezenvolvimentu ekonómiku, governu mós bele halo ona aeroportus balu tan. Ne'e ema bolu aeroportus domésticos. Desportu doméstiku. Internasionál ho doméstiku. Ema ruma mai husi liur mak hakarak ba Lospalos karik, nia to'o iha Dili, nia tránzitu, aviaun voo doméstiku ba Lospalos, ba Suai. Entaun nia presiza. Agora nia halo nusá? Presiza iha modelu dezenvolvimentu. Portus no aeroportus. Ita hakarak Estadu mak halo ka, ita hakarak setór privadu mak halo. Setór privadu mak halo em termos de parceria. Nune'e mós autoestradas, depende. Ne'e mak bolu dehan diferensa entre partidu sira ba ukun. Ne'e mak bolu dehan modelu. Halo aeroportu ne'e hotu-hotu hakarak halo. Modelu de investimentu ne'e mak partidu sira diferensa ba malu, tanba de polítika no ideolojia. Ok. Signifika infraestrutura modelu ka ba área saida de'it, importante mak iha kalkulasaun katak depois de infraestrutura ne'e iha, povu bele utiliza. Por ezemplu, se Estadu Timor kria kondisoens bankárias ba DBD, eskola. Estadu bele garante sistema kréditu, setór privadu mak halo. Nia mak jere aeroportu. Osan, nia rendimentu fila ba taka ninia banku, ninia osan iha banku. Hanesan, por ezemplu, Dili ba Lospalos. Loloos ne'e to'o, ne'e ha'u-nia opiniaun ne'e. Ba karik ministru infraestrutura bele rona karik. Ó to'o ne'ebá, em vez de dalan, ó hadi'a Subaun tinan bailoro dalan, ó halo dalan ida bele autoestrada. Eskola? Husi Metinaro, Tembus kedas iha Baucau, Lospalos. Ema bá Natarbora, nia to'o Manatuto nia sai. Nia tama fali seluk nia bá liu Natarbora. Nia bá Baucau, nia hakarak bá Osu. Nia to'o Baucau nia sai, nia bá Osu. Ne'ebé hakarak bá Lospalos, kontinua. Quer dizer, i autoestrada ne'e mós, infraestrutura ida ke bele prodús rendimentu. Agora, modelu atu dezenvolve halo nusá? Bele setór privadu mak halo mesak, Estadu fó konsesaun, bele Estadu nia empreza públika ida ho empreza privada, Estadu garante. Entaun, estrada Subaun ne'e lalika hadi'a ona. Halo fali turizmu iha ne'ebá. Hanesan ema nia iha Gunung Bromo ne'ebá. Estrada husi alta, kareta sira be hardtop, kareta tuan sira ne'e mak lori ema ba leten, ema hakarak bá pasiar, bá turizmu, hakarak sa'e foho. Bele bá iha ne'ebá. Ema hakarak bá viajen direta, bá loos. Ema hakarak turista pasiar domingu bá, to'o ne'ebá sai, sa'e kareta modo la sira, fó volta dalan aat sira ne'e, bá pontus mais altos, haree ba beleza Timor nian. Ne'e bolu turizmu. Oinsá mós, turizmu mós dezenvolve ho konseitu ida-ne'e. Turizmu relijiozu, turizmu kulturál, turizmu naturál. Bele. Entaun ita ne'e nasaun, estadu ne'ebé riku ho poténsias oioin. Agora, presiza maka kapasidade ministeriál. Programa nonu governu ne'e ideál. Partidu tanba ne'e mak ha'u haree katak partidu opozisaun sira mós vota a favór tanba ideál. Oras sira-nia implementasaun ne'e maka presiza garante ekidade de partisipasaun. Ne'e mak bolu dehan modelu dezenvolvimentu. Setór sira-ne'e. Fila fali ba oin depende husi ministru ida-idak atu bele interpreta planu jerál ida-ne'e ba nia programa, item sira kada tinan. Ita bá tan to'o konsolidasaun governu. Se ha'u la sala ne'e inklui mós planu atu iha eleisaun lokál. Prontu, tanba ne'e mak iha, por ezemplu, modelu de desentralizasaun. Maun hotu hatene, ha'u defende modelu desentralizasaun to'o povu, to'o suku, loos ka lae? Maibé modelu ne'e povu lakohi, povu la vota. Quer dizer, povu lakohi modelu desentralizasaun ne'ebé ha'u hakarak ne'e. Entaun, tanba ne'e maka PST la hetan votus barak. Katak povu la konkorda ho modelu ida-ne'e. La konkorda mós ho modelu subsídiu agrikultura. Quer dizer, ne'e mak ita bolu dehan programa. Entaun, povu konkorda ho desentralizasaun to'o munisípiu. Entaun, ó ko'alia boa governasaun, liga ho buat barak. Primeiru, kapasidade téknika. Ema ne'ebé servisu iha mákinas do Estadu. Koñesimentu sientífiku. Koñesimentu tékniku. Koñesimentu legál. Koñesimentu sosiolójiku. Tenke hotu ne'ebá. Segundu, Estadu tenke fó garantia, estimula. Ema nia saláriu ne'e tenke di'ak. Para ema ne'ebé servisu iha instituisoens do Estadu ne'e, ema ne'e, nia sente dehan ha'u lalika buka tan osan, porque ha'u-nia servisu ne'e bele sustenta ha'u, ha'u-nia feen, ha'u-nia oan durante fulan ida. Saláriu ne'e fundamentál. Terseiru, ita-nia sistema administrasaun. Ita hakarak sentralizadu ka ita hakarak desentralizadu. Entaun, eleisoens ba munisípiu ne'e mak bolu desentralizasaun. Quer dizer, governu sentrál fó ona buat kompeténsias balu ba iha munisípius. Iha Asembleia Munisipál, iha prezidente da Câmara Municipal. Depois tenke tun ba postu to'o suku. Hodi ne'e mak ó hadi'a administrasaun tomak. Depois, ó tenke forma karakter mákina ne'e tomak nian. Nasionalizmu, patriotizmu ne'e tenke iha. Tanba inglés dehan public civil servants. Ita malae nian bolu funsionáriu. Inglés dehan o servidor do Estado. Estadu mak sé? Estadu mak povu. Povu ida mai tau naran atu konsulta, ne'e Estadu. Povu mai trata nia surat, ne'e Estadu. Oinsá ó trata sidadaun sira-ne'e. Tanba ne'e mak iha aspetus barak ke kompleksus. Entaun presiza tratamentu kazu a kazu para hadi'a boa governasaun. No ida-ne'e mós sai baze ida importante tebes. Nonu governu dezde ke nia karik sei hasoru dezafiu barak, maibé tenke tenta atu bele realiza desentralizasaun tanba ne'e promesa husi eleisaun ba eleisaun. Ida-ne'e ke liga ho leis, ba eskola. Liga ho sidadaun. Agora, ó ko'alia boa governasaun, ó ko'alia mós liga ho direitu sidadaun. Sidadaun ne'e tama oinsá, tama oinsá, nia tama tiha nia servisu tiha ona iha ministériu ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e. Agora halo nusá? Ó hasai nia tau fali seluk ka halo nusá? Ka ó mantein nia, ó ida seluk buka servisu, ó arranja fali fatin seluk ba nia servisu. Ne'e kestaun ne'e kompleksu. Se ó hasai ema ida ne'ebé servisu tiha ona, tanba nia la iha méritu, tanba osan Estadu la iha, buat seluk. Mas ó hasai nia tanba kór partidu la hanesan, troka malu, ne'e entaun ha'u hanoin ita ko'alia boa governasaun, ita presiza debates ne'ebé mak profundus, atu haree entende didi'ak oinsá maka ita ko'alia kona-ba boa governasaun. Tanba parese ke ita hanoin katak sei troka ema tanba ideia polítika la hanesan, ne'e la'ós maneira ida di'ak tanba ita bele troka ema sala, ema ne'ebé di'ak liu ita sai, depois ema ne'ebé ladún di'ak. Prátika ida-ne'e kontradís mós ho primeiru programa, reafirmação do Estado de Direito Democrático. Direitu do sidadaun ne'e, servisu ne'e. Se kór la hanesan mós direitu, Estadu mak fó ba nia. Atu hili partidu ne'ebé nia hakarak. Nusá mak ó trata fali nia tanba razoens polítikas partidárias, labele. Partidu la marka diferensa. Partidu ne'e opsaun polítika ne'ebé mak Estadu mak loke ba hotu-hotu, tanba ne'e ita bolu multipartidarizmu. Ita mak adota multipartidarizmu, ita mak loke kampu futeból ne'e ba ema hotu-hotu atu bá joga. Nusá mak nia bá joga kampu ne'ebá, ita la gosta fali nia. Ne'e labele. Tenke trata sidadaun hanesan, hotu-hotu hanesan, independentemente de filiasaun partidária, polítika, ideolójika. Maibé, maske halo nusá mós, nonu governu agora halo prátika ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan kesan ida ne'ebé di'ak ou? Ha'u la ko'alia nonu governu. Nonu governu ne'e primeiru-ministru. I tenke ko'alia de'it ministru balu karik mak halo. Para kazu, ita haree kazu a kazu, labele pukul rata lai, ema hanoin de'it hotu-hotu primeiru-ministru mak halo, lae. Primeiru-ministru iha nia prinsípius, iha nia orientasoens. Dala barak nia hanoin ba sul, nia membru governu hanoin ba fali norte. Maibé, nonu governu ne'e mak primeiru-ministru. Ok, iha membrus governu 47, ne'e bukan desa. Governu ne'e primeiru-ministru. Nonu governu ne'e primeiru-ministru nian, tanba nia maka xefe do governo. Titulár. Órgaun ne'ebé ita naran ezekutivu ne'e. Governu. Ita klarifika karik katak la'ós nonu governu mak agora daudaun halo hela mudansa, La'ós nonu governu. Maibé membru governu ida karik. Membru governu ida, tuir ema ida. Situasaun. Hanesan bapa ke dehan oknum ida. La'ós nonu governu em si. Ema ne'ebé mak kaer pasta ministeriál ida karik. Tanba ministru balu ke la halo, loos ka lae? Sekretáriu Estadu balu mós la halo. Nusá mak ita dehan fali nonu, não, la'ós nonu governu. Bele instituisaun ida ka rua mak halo buat sira. Maibé mós iha mós klarifikasaun balu, por ezemplu, husi ministru balu, sira dehan obrigatóriu tenke halo tanba la'ós obriga tenke sai, maibé tanba tuir duni nia baze kontratu, to'o ona nia tempu atu bele sai. Baze kontratu ne'e ita bá halo. Ita labele argumenta, uza dehan kontratu hotu ona sai ona, não. Ó tenke uza argumentu dehan orsamentu mak la iha ona. La iha kabimentu orsamentál, ne'e justifikativu, justifikavel. Segundu, servisu ne'ebé loke ne'e la iha tiha ona. Hanesan ema atu kuru bee karik, la kuru bee tanba agora torneira mai tiha ona. Loos ka lae? Servisu mak la iha ona, prontu, ne'e justifikavel. Labele uza fali tanba kontratu remata. Kontratu remata, sin. Kontratu ne'e mak normál. Ó halo kontratu ne'e de 6 meses, balu tinan ida, tinan ida. Servisu iha nafatin. Maibé ó ka bele prorroga, loos ka bele prorroga. Ya. Tanba servisu sei. Servisu iha bele prorroga tanba ema nia kondisaun. Labele lakohi prorroga tanba kór partidu, ne'e la di'ak. Sin. Ida kompromisu ida tan, mak kona-ba boa governasaun. Ne'e parese ke tama mós kona-ba asuntu kombate korrupsaun. Oinsá ita haree ida-ne'e, tanba ida-ne'e sempre sai isu menarik iha. Entaun, ita iha instituisoens kompletu. Agora presiza maka lejizlasaun ne'e mak di'ak para depois ema hotu-hotu bele servisu tuir lei ne'ebé mak iha. Inklui KAK ne'ebé agora. Tanba ne'e ita iha instituisoens judisiais, ne'e? Sin. Judisiárias. Sin. Iha hotu ona. Agora presiza Estadu kria kondisoens para ema bele servisu halo di'ak liu. Maibé problema kona-ba kombate korrupsaun sei kontinua sai debate. Kontinua, kontinua para toda a vida, loos ka lae? Sin. Enkuantu Estadu sei iha, buat sira-ne'e kontinua iha sosiedade, ke kontinua bele dezenvolve, kontinua servisu atu halo ninia, minimiza ninia efeitu sira-ne'e. Tanba kada Estadu problema ne'e sempre, Estadu hotu iha buat sempre iha. Hotu iha. Ok. Tanba ne'e iha tribunais, iha buat hotu ne'e, justisa. Di'ak, ha'u hanoin ita-nia tempu hela 5 minutos, ita fó netik liafuan ikus ba ida-ne'e, mensajen importante kona-ba Parlamentu Nasionál aprova, no mós la konsege halo votasaun ba votus konfiansa, tanba opozisaun mós suporta loos. Quer dizer, ne'e, programa governu. Ha'u-nia persepsaun, ha'u-nia entendimentu, ita-nia demokrasia komesa evolui ona tuir ita-nia lisan no ita-nia kultura. Ita komesa iha ona unanimidade. Ita komesa buka ona konsensus. Importante mak la'ós konsensus atu ita fó fatin ba malu. Sekali. Sin. Ne'e mak ema balu espekula ne'e. Ha'u hanoin katak konsensus ne'e hotu hanoin katak saida mak ha'u bele halo, kontribui atu lori Estadu ne'e ba oin. Hanesan uluk durante rezisténsia. Ema barak mate, barak lakon ba hotu-hotu. La iha ema ida ba haruka ema ida luta. Ema ida ho nia inisiativa rasik. La iha ema ida, ó luta, ha'u selu, la iha. Sin. Hotu-hotu inisiativa tanba nia sente nia nasaun ida, nia pátria ida, nia povu ida, nia hakarak liberta. Kontributu. Ne'e mak ita bolu nasionalizmu no patriotizmu. I tinan naruk ne'ebé liubá. Liberta tiha rai, hatuur tiha ona Estadu RDTL. Konsolida ona nasaun. I segunda faze da luta ba libertasaun povu, ha'u espera sidadaun hotu-hotu ida-idak tenke bolu fali ba nia an, ninia responsabilidade, ninia konsiénsia, nia kometimentu sosiál, polítiku no ideolójiku, atu serví ba konsolida Estadu, konsolida demokrasia, dezenvolve nasaun, hodi hatuur dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé halo ema hotu-hotu bele moris di'ak, ne'e mak ita hanaran dehan liberta ona rai, tenke liberta povu. Ha'u espera ida-ne'e mak ita hotu-hotu sei hakat ba etapa ida-ne'e ho konsiénsia, ho determinasaun, ho devosaun, ho doasaun. Oke, di'ak, obrigadu ba Doutór Avelino, ita-nia ba tempu ne'ebé fó mai ami ba Televizaun Timor Post live streaming, hanesan ita rona rasik, telespetadór sira, Doutór Avelino Coelho dala ida tan apresia Parlamentu Nasionál ne'ebé fó nia aprovasaun ba programa governu, no mós la konsege halo votus ba konfiansa ba nonu governu ida-ne'e. Ida-ne'e kultura polítika ida di'ak tebetebes ne'ebé tuir loos partidu polítiku sira no governante sira tenke hatudu iha momentu sira agora tanba ita liberta ona ita-nia rai, hein de'it etapa ida atu liberta povu Timor-Leste husi moris kiak. Programa neen ne'ebé nonu governu konstitusionál hatuur tiha ona mós kapás tebetebes, hein de'it oinsá ministériu ida-idak bele interpreta no mós halo programa sira natoon tuir sira-nia planu anuál no planu asaun sira kada fulan ka kada tinan. Ita hein de'it tempu tuirmai, oinsá governu sei aprezenta fali nia orsamentu retifikativu Parlamentu Nasionál, no mós ita sei haree oinsá retratu polítika sei akontese fila fali Parlamentu Nasionál, sei kontinua iha kompromisu atu suporta governu iha orsamentu retifikativu ida-ne'e ka lae, ita hein de'it loron sira tuirmai. Ami-nia programa mak ne'e de'it, ita sei hamutuk fali iha programa The Press edisaun tuirmai ho tópiku diferente. Lori ekipa ne'ebé servisu iha loron ida-ne'e, hato'o obrigadu barak, no deskulpa karik iha buat ruma ladún kona ita-boot sira-nia laran. Adeus. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.